Muid beo sé tá sagam gach sens go gluisin sibh tarrantaí hirirtím tá obrirsúil sa teach chiiste ná a choirú agin ó hechoirú. Tá me ag cníochnú na srathe aistí garid seo faoi Freud le Breithmheas nó Luacháil nó meastóireacht Criticiúil a theoiricí. Is rómhinnig a ghlaachtar go neamh cháinteach, go neamh cheisteach, go neamh cheistúil beidir theoiricí Freud. Nuair I bhíne go gafar adhail go rá corchaig neamh eolaíoch amachchas amach agus go bhfuil cuid dá theoiricí nach féidir a chosaint I bhíne. Tá corchaig nó teoiricí Freud go maith ag inniu ampar dhaoine ach ní ag túr an ampar chéanna. Sin le teoiricí Freud ní féidirín réamhheithre síanna chad a tharlós. Agus ar nó sin sé túr ceann de mhór chospóirí na heolaíochta. Mar gheallar seo, tá teoiricí Freud neamhbhréagnatha. Ní féidir iad a hástáil, ní féidir iad a chruthú, ní féidir iad a bhréagnú. Mar hampla, mar an sampla is fearr, ní féidir an ag na neamhchóisach a scrúdú ná a hástáil, agus go cinnte ní féidir a bheá ná a thuais go hobeachtúil. Tríd is tríd nó ar an morgóir tá teoiricí Freud neamh-eolaíoch Harbheith neamh-eolaíoch. Inniu an skepticúlacht daobh na hintinne neamh-chóisach tá siceolaíocht cognaíocht tar éis próisis neamh-chóisach ahint mar sin féin. Mar hampla cuimhne gnásúil, agus ar nó tharlaíonn sé sin go neamh-chóisach, próiseáil ua eibríoch, sféar sin freisin, agus siceolaíocht sóisialta nach bhfuil mór an chormach agam le bheith fídineoch. Agus tuispeánan siad seo go léir chomh tábhachtach agus tá próiseáil in teice, sin próiseáil nach darlaíonn sa chóis. Léiríonn tátal torgnamhach mar seo an ról tábhachtach atá mar sin féin ag próiseathe neamh-chóisach in ampar déanna. Ach, tógtar cuid mhaith de íonaise Freud ó hampla neamhionadaíoch. Ba féin a rinne sé an chuid is smó dá staidir
chuma len áthir agus páiste bháin, Little Hans, Hans beagus dócha. Si an naib is móla seo ná gur bunaíú nó cás staidir rinne a bháin go meann agus go sonraíoch. Agus I dtíobh Freud is siad is mrá meannaíosta as bhín mórchuid na naoine seo. Fágann sin gur deachar ginearálú a dhéanamh as tú go dtí an pobal I gcoitinne. Luacháil Freud áfach go raibh sé seo neamh hábhachtach. Thiad sin nach raibh ach difriochtaí cáilíochtúla idir dhaoine. Ní hiigim sin ach sin a dúirt sé á chosaint féin. Thuispeáin Freud léamhacht taide ina gcuid léirbhíonithe freisin rud a dág well, chahamid cuimhnú nár cheart do ólaí bith a bheith róghaffa lena teoiricí féin. Chó gafa sin gur bhéidir go bhfuil sé ag léamh rudaí as a thorganamh agus as a haide nach bhfuil ann. Is cosúil nár thug Freud áard ach do neolalas a thacaigh lena teoiricí. Gur thug sé neamhord de ólas agus mínithe eile nár éantaí lena teoiricí. Ach tríd is tríd áitíonn scoláirí mar Fisher agus Greenberg gur cheart teoiricí Freud a lua nó a thuais de réir hypotéisí faoi le seachas an leanamh a chaithfeadh amach leis an uisce folca chun gaeilge chur bhéarla. Rinne siad amach mar hampla go bhfuil fianna se an a thacaíonn le coincheapanna Freud I le fearsantachtaí béal agus tóin chuineálacha. Agus gnéanaí dá smaointe ghalardú agus paranoia. Ach ba bheag fianna a d'aimse siad I le na coimhlinte éadapaí agus ní aimse siad tacaíocht bith do thuairimí Freud I le gnéasacht nó gnéasúlacht bán agus mar atá a bhorbert difriúil ó orbert na bhfear. Agus sin an méid táid críochtaí leis an analís seo Sigmund Freud tásúil agam gur bhain sibh úsáid nó tainmheas agus tásúil agam mar mhór sin go mbeidh muid a caintla chéile arís sarabhad ábhar eile ach idir an dálín guím rá dé oribh go léir. Slán go fóill.